Fa inna hadza mislud dawa. Mongko setune iki ilmu kalam itu mislud dawa kaya ngumpamani iku ngumpamani pira-pira obat. Wal fiqhu lan utawi ilmu fikih iku mislul ghida ngumpamani bahan pangan. Ilmu kalam itu mirip obat. Nek kebanyakan perdosis, nek setitik gak mari-mari kan gitu. Nah, kalau ilmu fikih, ilmu tafsir itu seperti makanan. Orang ya harus makan dan setiap hari kebutuhan primer. Wa dararul ghida lan madorot. Lan madorote bahan makanan iku layuk daru iku ora den kuwatiraken apa doror. Wa dororu dawa utawi kemelaratan pira-pira obat iku mahdurun den kuwatirake lima krono barang karena kang wis nutur sapa ingsun bihi ing dalem min anwa idorori bayani pira-pira wernane kemelaratan. Fal alimu mongko utawi wong kang alim iku yang bagi sayukjo ayu khasuso apa yen to nertentokake sapa alim bitaklimi hadzal ilmi kelawan mulangake iki ilmu kalam man ing wong fihi kang iku tetep ing dalem man salasu kisolin utawi telu pira-pira perkara. Orang yang pandai, guru, dosen, ustadz, yai, kalau mau mengajarkan ilmu kalam, itu ada 3 syarat yang harus dipunyai oleh muridnya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Asy-Syaikh Ibnu Athaillah. Qala Asy-Syaikh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali. Fa in qulta mahma i'tarafta bil haja ilaihi fi daf'il mubtadi. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira. Mahma i'tarafta semongso ngakoni sapa sira bil hajat kelawan hajat atau kebutuhan ilaihi marang ilmu kalam fi daf'il mubtadi'ati ing dalem nolak ahli bid'ah wal an lan sakniki lan saiki kot sarot iku temen-temen rame opo al bid'ah bid'ah. Iki zaman Imam Ghazali mawon pun akeh bid'ah sakniki, tambah akeh banget. Akeh karena juga tersebar atas bantuan medsos, bantuan internet nggih. Wa amat lan sumrambah apa albawa bilahi. Wa azhaqat lan andese apa al hajatu hajat. Fala buddha mengko ora kena ora apa ayasira saking yen to dadi apa alqiyamu anju menengi bihadal ilmi kelawan iki ilmu kalam min furudil kifayati ikut tetep saking pira-pira fardu kifayah. Jadi hukum dari ilmu kalam dan ilmu debat itu kalau dipelajari itu bisa begini. Mulai bawah ke atas naik turun gitu tergantung hajatnya. Kalau hajatnya seperti ini tadi ya seperti sekarang ini rame dengan ilmu yang fasid, yang rusak, yang samar sehingga orang-orang awam itu dikhawatirkan akan tersesat, maka orang-orang ahli kalam, ahli filsafat harus tampil membenarkan hal tersebut. Nah, saya baru memahaminya mengapa di perguruan tinggi itu juga sudah ada ilmu filsafat sebagai kelanjutan ilmu kalam. Ya karena memang orang-orang perguruan tinggi yang harus bertanggung jawab menyelamatkan akidah umat
bukan malah menyesatkan umat. Jenengan-jenengan ini harus begitu. Ya terutama di sekolah dasar, di PAUD yang jenengan pegang itu malah pokok sekali. Jadi jenengan harus meyakinkan bahwa apa yang jenengan ajarkan itu benar loh. Paling enggak benar mempunyai dasar. Ini dasarnya ini. Kalau enggak nanti kalau keliru, karena itu yang menjadi dasar sampai tua yang akan dibawa oleh anak-anak biasa. Kal qiyami bikira satil amwali kaya anju menengi kelawan ngreksa pira-pira bondo. Wasa iril hukuki lan sekarine pira-pira hak kal qadai kaya ngukumi wal wilayati lan nguasani wa ghairihima lan liyane sairil hukuki wal qadai. Jadi hukum fardu kifayahnya ilmu kalam itu sebagaimana juga kita belajar untuk menjaga harta dan memutuskan perkara seperti qadhi, hakim sekarang ini. Kalau tidak ada orang yang menjaga harta seperti tentara, polisi kan bisa rusak juga. Tapi nek uang sadar kabeh gak ono maling, gak ono polisi, gak ono tentara kan gak masalah. Sama ilmu kalam jadinya juga seperti itu. Wa malam yastagil selagi ini ora ketungkul sopo al ulama'u ulama binasri dzalika kelawan nyebar-nyebarake mengkono-mengkono ilmu kalam wa tadrisi lan mulangake fihi ing dalam ilmu kalam wal baksi hale niti-niti bahas-bahas sopo ulama anhu saking ilmu kalam layadumu ora langgeng apa ilmu walau turika lan lamun den tinggal bil kulliyah lawan sekabehane lanat rosa mongko nyekti kabuse apa ilmu kalam walaisan lan ora ana iku fi mujarrad tibai tetep ing dalem melulune watek apa kifayatun kecukupan lihalli syubahil mubtadiati marang ngudari pira-pira masalah samare wong kang ahli bid'ah malam yuta'allam selagi ora den ulangake apa ilmu kalam bayam bagi moko sayekjo apa ayakuna yen to ana apa atadrisu mulangake fihi ing dalam ilmu kalam wal faksulan ambicara aidon kelawan malih min furudil kifayah iku tetep saking pira-pira fardu kifayah. Bikilafi zamani sahabati kelawan ambedani zaman sahabat radhiyallahu anhum. Fa innal hajata mongko sedune hajat. Makanat iku ora ana apa hajat. Masatan iku anggepok ilahi marang ilmu kalam. Fa'lam mongko weruh sapa sira anal haqqa ing setune kang hak iku annahu setuhune kelakuan la buddha iku ora kena ora fikul baladin ing dalem saben-saben negara min imin saking wong kang anju menengi bihadal ilmi kelawan iki ilmu mustaqilin kang andeweni bidafi syubahil mubtadiati kelawan ngilangake masalah samare wong kang ahli bid'ah allati kang sarot kang rame fitil kalbaldati ing dalem mengkono-mengkono negara wadhalika utawi mengkono-mengkono kiyam bihadil ilmi
yadumu iku langgeng bitaklimi ing dalem bitaklimi kelawan mulang. Secara umum juga disebutkan oleh Imam Ghazali bahwa belajar ilmu kalam, ilmu filsafat itu paling tidak di dalam satu negara ada satu yang mempelajarinya, sehingga kalau ada kekhawatiran terjadi masuknya ilmu-ilmu yang bid'ah, maka itu bisa ditanggulangi. Walakin tetapi laisa minas sawabi iku ora bener, tetapi bukan sebuah kebenaran apa tadrisuhu mulangake ilmu kalam alal umum ing atase wong umum. Jadi mengajarkan ilmu kalam itu tidak benar untuk semua kalangan. Ya sebagaimana kalau di Indonesia ilmu filsafat itu kan diajarkan di perguruan tinggi. Hanya saja yang saya lihat di buku-buku teksnya Alia itu sudah ada diceritakan tentang ada golongan-golongan akidah. Jadi ada Jabariyah, Qadariyah, Ahlussunnah, ada Syiah, ada Mu'tazilah, ada Khawarij, itu sudah diceritakan. Nah, apakah itu kemudian menjadi kekhawatiran tersendiri ataukah karena sudah aliyah maka dianggap pikirannya sudah bisa berpikir secara kritis? Nah, hal-hal seperti itulah yang kita diantaranya harus berpolitik itu seperti itu. Orang-orang yang ngerti hal-hal seperti ini, betapa rumitnya hukum tentang ilmu kalam atau ilmu filsafat, ilmu perdebatan yang menampilkan perbedaan-perbedaan itu. Apakah menjadi kurikulum atau enggak? Itu kan pentingnya di situ. Karena begitu diketok, ya kurikulumnya termasuk itu. Indonesia kena kabeh kan, Pak. Anak-anak alia semua belajar gitu loh. Maka ya harus ada tetap yang berpolitik. Bahkan menurut derajat perbedaan-perbedaan hukum belajar ilmu kalam ini tadi, saya juga yakin bahwasanya berpolitik itu juga ada tingkatannya masing-masing. Orang kalau melihat dirinya nggak bisa berpolitik, jangan berpolitik. Nggak bisa berpolitik itu seperti apa? Ya umpamanya nggak bisa debat. Padahal berpolitik itu harus debat, mempertahankan pendapat di DPR sana, di DPRD. Nah, oleh karenanya, tetapi kalau semua tidak ada yang masuk ke politik, orang-orang yang paham tentang agama, maka nanti kebijakan-kebijakannya jadinya tidak mendukung agama dan itu salah. Apalagi kok kemudian agama adalah privasi masing-masing. Agama tidak usah ngurusi. Itu tidak sama. Itu bukan konsep politik Islam lah. Kalau konsep politik Islam itu ya agama harus diurusi. Sampai-sampai di dalam Al-Quran disebutkan bahwasannya ada istilah ulil amri gitu loh. Artinya tetap harus ada yang berpolitik. Nah, siapa orang yang berpolitik dan aman? Itu adalah orang yang sudah mengetahui jati dirinya dan dia sudah tegak berdiri di atas fondasi yang kuat. Fondasi apa? Fondasi tauhid yang sudah ikhlas, yang sudah tidak terpengaruh dengan pujian, yang tidak tumbang saat dicaci.
Ini saya saingan dengan hujan, kedengeran nggak? Dengar ya, alhamdulillah. Saingan dengan hujan. Suaranya maksudnya. Hujan dibantu seng toh. Nah, begitu. Jadi penting. Kemarin-kemarin kan ada isu umpamanya bahwasanya pendidikan agama tidak lagi diurusi oleh negara. Itu akan menjadi seperti di negara-negara lain yang memang betul-betul tidak berpondasi agama sama sekali. Kita itu jelas ketuhanan yang Maha Esa. Ya, oleh karenanya kita juga walaupun politik itu banyak kotornya, yaitu tadi yang maju harus orang yang sudah teguh pendirian. Gampangannya orang gampang ditipu, tidak gampang dikriminalisasi. Walakin laisa minas sawabi tadrisuhu alal umum. Kata tadrisil fikih, koyok mulang ilmu fikih wa tafsiri lan ilmu tafsir. Jadi tidak bisa dibandingkan belajar ilmu filsafat, ilmu kalam itu disamakan dengan belajar ilmu fikih, ilmu tafsir. Karena ilmu fikih itu kebutuhan setiap individu. Ilmu tafsir juga seperti itu agar paham Al-Quran. Karena Al-Quran itu panduan hidup, bukan hanya sekedar di ngaji dan dihafalkan, tapi diamalkan. Itu menjadi panduan pribadi-pribadi. Tapi kalau ilmu kalam, ilmu filsafat itu bisa hanya sekedar orang-orang yang bertanggung jawab, orang-orang tertentu. Fa inna hadza mislud dawa. Mongko sedune iki ilmu kalam itu mislud dawa kaya ngumpamani pira-pira obat. Wal fiqhu lan utawi ilmu fikih iku mislul ghida ngumpamani bahan pangan. Ilmu kalam itu mirip obat. Nek kebanyakan perdosis, nek setitik gak mari-mari kan gitu. Nah, kalau ilmu fikih, ilmu tafsir itu seperti makanan. Orang ya harus makan dan setiap hari kebutuhan primer. Wa dararul ghida lan madorot. Lan madorote bahan makanan iku layuh daru iku ora den kuwatiraken apa doror. Wa dararu dawa utawi kemelaratan pira-pira obat iku mahdurun den kuwatirake lima krono barang zakarna kang wis nutur sapa ingsun bihi ing dalem min anwa idorori bayane pira-pira wernane kemelaratan. Fal alimu mongko utawi wong kang alim iku yang bagi sayukjo ayu khosuso apa yen to nertentokake sapa alim ditaklimi hadzal ilmi kelawan mulangake iki ilmu kalam man ing wong fihi kang iku tetep ing dalem man salasu fiksolin utawi telu pira-pira perkara. Orang yang pandai, guru, dosen, ustadz, yai, kalau mau mengajarkan ilmu kalam itu ada 3 syarat yang harus dipunyai oleh muridnya. Ada 3 syarat kalau mau mengajarkan ilmu kalam maupun ilmu filsafat. Iqdahuma utawi salah suwijine telu iku atajarrudu melulu nil ilmi marang ilmu wal khirsu lan semangat alaihi ing atase ilmu. Fa innal mukhtarifa mongko setune wong kang mergawe iku yamna'u nyegah
sapa hu ing muktarib apa asyuhlu ketungkul anil istitmami saking nyempurnaake wa izalati syukuki lan ngilangake pira-pira kemamangan ida aradot nalikane anya teka apa asyukuk. Jadi begini, yang pertama syaratnya adalah sing diajari itu betul-betul memang khusus melajari ilmu dan semangat. Ya, gampangannya kayak wong akademisi lah. Akademisi itu kan ilmu kan begitu. Pekerjaannya ya ilmu itu. Ngajar, belajar, neliti, mengamalkan, menyebarkan ilmunya atau disebut tridharma itu. Tridharma itu kan mengajar, yang kedua itu meneliti, yang ketiga pengabdian masyarakat. Nah, karena apa? Kalau orang itu tidak mengkhususkan dirinya untuk ilmu, disambi kerja, maka kemungkinan untuk betul-betul memperdalam sehingga menemukan kebenaran ilmu kalam, kebenaran ilmu filsafat itu akan sulit sehingga ilmunya separuh. Kalau ilmunya separuh nggak lengkap dikhawatirkan malah tersesat. Itu syarat yang pertama. Asaniyatu utawi kang kaping pindho iku adzakau. Kecerdasan. Bahasa Jawanya kelimpatan. Wa al fitnatu lan limpat akale. Wal fasahatu lan terampil omongane. Mengapa kok dibutuhkan juga kecerdasan, cerdik dan fasih dalam berbicara? Fa innal balida mongko sedune wong kang dedel, wong kang bodoh itulah yang tafiu ora bisa ngalap manfaat sapa al balid sapa wong kang bodoh bifahmihi kelawan pahami balid. Wal fadimu utawi wong kang kendo ikulah yang tafi'u ora bisa ngalap manfaat bihujatihi kelawan hujai al-fadim kayu gafu mongko den kuwatirake alaihi ing atase balid min dararil kalami saking kemelaratane ilmu kalam wala yurja lan ora kena den arep-arep fihi ing dalem balid wong kang bodoh apa nafuhu kemanfaatane ilmu kalam. Jadi kalau yang pertama tadi syaratnya itu adalah memang betul-betul semangat dan hanya mendalami ilmu. Yang kedua itu wonge ya pinter, cerdik dan fasohah, terampil berbicara. Dan itu sudah sebetulnya dilaksanakan di Indonesia, entah ideal atau tidak. Karena kalau orang itu mau kuliah, ono tes kan ngono toh. Bahkan orang yang dianggap pandai lagi, ada beasiswa, tesnya lebih spesifik lagi. Sehingga betul-betul bisa berguna. Syarat yang ketiga, asali satu utawi kang kaping telu. Iku ayakuna yen to ono fi tabihi iku tetep ing dalem wateke apa as-shalaku bagus wa diyanatu lan sifat agama wa taqwa lan wedi Allah wala takunu lan ora ono apa asyahawatu pira-pira kesenangan syahwat iku ghalibatan ngalahake alaihi ing atase man. Jadi syarat yang ketiga itu dilihat watak. Nah, biasanya watak itu dilihat dengan tes nang RSUD kae lho, kesehatan mental.
Itu diantaranya. Dan juga ada wawancara. Itu untuk mengungkap apakah orang ini bagus benar, as-sholahu itu bagus, wadiyanah itu memang tujuannya agama dan takwa maupun takwa itu. Kalau orang yang mudah tergoda minum-minuman keras, tergoda harta, takhta, dan wanita kok mudah, maka tidak usah diajari filsafat. Engko nek diajari filsafat pinter, malah mung golek, dadine mung golek tiga itu tadi. Golek harta, golek takhta, golek wanita atau pria dengan ilmunya itu. Jadi bukan kemanfaatan untuk kemaslahatan umat, tetapi adalah untuk kepentingan pemuasan pribadinya sendiri. Mengapa kok diperlukan as-sholah wa diyana wa taqwa? Dan juga wala takunu syahawatu ghalibatan, karena apa? Fa innal fasiko mongko setune wong kang fasik biatna subhatin kelawan luwi asor-asore perkara kang samar iku yan khaliu bisa nyopot anidin, bisa kacopot, bisa lolos ya, bisa terlepas anidini saking agama. Fa inna dzalika mengko setune mengkono adna subah iku yahulu bisa ngudari apa dzalik anhu saking fasik, ngudari al hijra ing aling-aling, wa yarfa'ulan bisa ngilangake sapa, bisa mingalangke sapa fasik asadda bisa ngilangake apa bisa ngilangake sapa apa bi'atna subatin asada ing buntu alladzi kang bainahu kang tetep ing dalem antarane fasik wa bainal maladi lan antarane perkara kang enak-enak. Falayah rusu mongko ora ngongso falayah rusu mongko ora ngongso sapa fasik ora ngongso ala izalati subati ing atase ngilangi kesamaran. Balik muha balik ngalap keuntungan fasik hu ing subhat liyatakhalloso drapun yento bisa drapun yento bebas sapa fasik min a'ba taklifi saking kepayane taklif. Payakunu mengko ana apa ma barang yufsidu kang rusak hu ing ma apa mislu hadal muta'allimi iki wong kang ngaji. Iku aksara luwe akeh mimma ketimbang barang yusliku kang ambagusake apa ma. Titik. Jadi orang-orang yang kecenderungan tidak mampu menahan dirinya
nanti dikhawatirkan, maka ilmu itu malah dimanfaatkan sama dia. Selain yang mencari harta tahta wanita tadi, juga kalau ada kesamaran pada waktu dia membahas suatu ilmu, maka yang dia pilih itu adalah ilmu yang berpihak pada kesenangan nafsunya. Contoh, di Al-Quran itu kan banyak ayat-ayat mutasyabihat. Nah, ayat-ayat mutasyabihat itu bisa dibelokkan kemana saja orang yang baca sesuai kepentingannya. Nah, kalau karakter dasar dari pembacanya itu adalah orang yang suka memperturutkan hawa nafsu, maka larinya takwil atau tafsir itu pasti untuk kepentingan nafsunya. Tapi kalau orang itu memang sejak awal berbudi luhur, mempunyai karakter yang kuat, ketaatan kepada Allah yang dominan, maka kalau ada kesamaran, dia berusaha sepenuhnya agar tetap di jalan Allah. Paling tidak dia akan menjadi abstain, dihentikan dululah. Saya tidak milih A maupun B karena khawatir salah. Wa idza arafta, kita lanjut minggu depan ya. Sudah habis suara saya. Wa idza arafta hadil inkisamat ittadakhalaka. Kita akhiri dengan membaca doa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fardudu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsini ya rabbal alamin. Atur nuwun dan mohon maaf apabila ada khilaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.